Mariogine chibija go cheira senjira ya bene ekerocho shwauta ara sense meri iyo mundu wemanyererio nanjiko ko yaretera Brighton Makoli asoko ya chaka ni tuja kurwa se county ya Kisii asebono mogumende bwe county ya Kisii Donya ajakiri muroberio gogo jikwena kibina bali bokonyorogo ke ase county ya Kisii gosirwo bare na barabo kwesukia go chibosi muroberio yokorekana ase county ya Kisii umuri kyoito ndemo Steven na ikirana sense meri no gutware ne roboti rokubatia Gwetera omuyego uyu nige kiombeke kia Donya Charity Mission kerengete kora omuroberi bwokoene kia bali bwate mechando ime binyoro bakonyekire gwetero kubwatirana kwa babwatani ao bono muroberi utachokora rero ku Donya Charity Mission no muroberi bwokoene kareji abantu naki no bwate binto nyomba utali gutumia tokonye ekero mwa tokonyire igo togo seseni bali batabwati chisweta chiriobegete nyomba chigoti kere fashion abanyine karo barorire gatenge kigi achire okonyoro tigire gatenge kirige koro ogorire gatenge kiye ebintu bibonse bire nyomba so egento mwesimi wakorire rero negente kenene tugwente kuro masikania manene na komatabi ngokorire gasingiya abantu mbaka barayimbake bakoimukia twagokonya bali bachandegete omwesimi wakorire gentekia oyo okorete gente kenene ese myaka emikorogetu nini paka bono agende okonya abantu agurunga mata Teresa Mei arati gati abageni baikira naso omuyego uyu narweira yokonyosira. I'm committed to work with you through your office. With our governor, we are running Simba Arati Foundation. We launched an anti-Jiga campaign last month. We are working on all the Jiga cases within the county. From there, we will go to education support for all vulnerable children. I hope we are going to do a good work for our county. Abakwani bande baikira namba gokero muroberi uyu urengete gokonya abatakanwa ababoraka amuna bali babwato konyora kwa inse elioko basira kwegendereria Emane chate banga nere mata Teresa lakini nche nate banga uyo Doricas yuri bwe Bibilia alafu Teresa alafu ere amangana itaisaini nande togo chikomo bwatesia totale esafari ya monere toikere mwensi pimbi ya mono Ogo saba kwa Doris na saba menyi bakisi kwerua na kwera nebinto batari gotumeka mono elio kwa maboko omuroberi uyu bono buna mama county nko basaba ngo chikobeka tole chicontainer wete county chirikire Donya Charity Mission egento kelio bwato tali gutumia mwaru time nche nindigie team twasangereri biribire bichafu na botogo sibi twabipaki bya egere twaligiri tukoliribe isanire twagenda bogirango liribe isanire twagenda bonchali liribe isanire twagenda bogetutu bo machoge bo basinyali bali chi county cheto chonsi na distribution yaitogere purposely for the needy. Nigo bono moroberio Donya Charity Mission chakire ime county ya Kisii asebono abisayo mo women representative saba bantu bonsi ime county ya Kisii konyara korwa keliba bwate gekeke kiraye na kibuna bali abange bachandegete ime binyoro banyarire gokonyeka ko reporter ya Ndizi TV korwa iga sense ya elimu academy gotoka ime bungi anyari bari chache